Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yar baade yián ekkán Borma zubanor hóbor. Nicottú lekédde, goto giyói de januarir 31 tarikor din Uttor Arkanor ekkán zagar maze, Miyaw elakar maze eriya, ekkán zagar maze Islam dórmo mane de bazaye ekkán buli hoiyóre uggúa de asé ikká, ítara ekkán camba goijjé. Hoótte goto giyói de januarir 31 tarikor din. Zibá ekkán camba goijjé, íbar maze de asé, íba de asé, Islam dórmo mane de, mani Islam dórmo mane yar alem ulama ókkol, ar de asé madrasar ulama ókkol, peñaci ókkol, ítara bekkún din, komiti asé, madrasar torfóttu zibá komiti asé eriya. Ítara usong goríyore ekkán camba goijjé de íba goijjé de en hoódde. Yar nicottú lekédde zibá ekkán camba goijjé Islam bazaye gom song ókkol íbar maze de asé, uiththé. Yar baade madrasar de asé fuain ókkol uiththé. Madrasar fuain ókkol uiththé. Yar baade ULA adde AA partir zin dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkol asé, ítara yó ekkán camba goijjé de íbar maze tará yó de asé cámil óiye. Buzón né? Te aró eriyar decóitta ókkol ó, musolman ókkol de asé, decóitta ókkol 1500 foijjonto, 1500 foijjonto tokriban íbar maze de asé cámil óiye en hoór. Íba dhoóñr uggúa Islam bazaye ekkán buli hoiyóre madrasar zimmadar ókkole usong goríyore ei ekkán camba íba goijjé en hoór. Goto giyói de januarir 31 tarikor din, buijjó né, íbar maze ULA adde AA partir dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkol, tana saiyar de asé, zaga bor zagar de asé, zimmadar ókkol íbar maze uiththé. Aró e decór musolman ókkol, e elakar musolman ókkol 1500 foijjonto de asé íbar maze uiththé. Te íbar maze onora video maze dekíba, eçe de asé, dhoilla bodhoilla de asé, gif ókkol der madrasar fuaindóre, ULA torfóttu, AA torfóttu. Te yíanor maze de asé, eçe Rohingya ókkole beci kúci zahér gorér. Eçe uggúa Rohingyar fuaye de asé boyan dite dekíba. Hóde yar age hóde añára honódino ín gorí no fari. Añárare militari hókumot asé, ín goríbolla ijazot no de. Ehón AA party, ULA party aiyóre de asé, añárare de asé, azadir sáñte ín de asé, madrasar torfóttu añárar Islam dórmor de asé, ekkán ókkol camba goitté de yíanor maze añára beca beci kúci zahér gorí. En hoór baade ar uggúa de asé eçe mokkotoma hoódde fúniba, akéritte zaiyóre, añárattu de asé, ULA de AA party loiyóre añárattu mili zuli táibolla de asé, añárattu kucíc gora foribó, añára ítarar loi mili zuli táikkum. Ehón Arkanor maze beca beci cánti ítara zahér gorér Rohingya ókkole, hás gorí. Mog bagi ókkole zeddúr zahér no gorér, Rohingya ókkole hás gorí, madrasar de asé komiti, alem ulama ókkol, peñaci ókkol, yar baade madrasar zimmadar ókkol, ítara de asé, dhoóñr miting goríyore 1000, 1500 foijjonto manúic íbar maze cámil óiye hoódde. Iskuliya fuain óite madrasar zimmadar ókkol, buijjó né? Te ítara de asé beci kúci zahér gorér, yíanore duniyar muúntu aníyore dehádde. Tar mani, Arkanor maze Mog bagi ókkole kobza goríyore Rohingya ókkol ziín asé, ítara nize baze ekrar gorédde, añára militari hókumotor zomanar maze ín añárare goríbolla ijazot no de, añára gorí no fari yó. Ehón Mog bagi ULA de party Arkanore kobza gorí, añára musolman ókkolore de asé, hár etebare añárare de asé, azad gorí diyé, añára yíanor maze kúci zahér gorí, ziyán age gorí no fari, ehón gorí farir. Te aró hoódde añára Mog bagi iye, ULA de AA party loiyóre añára mili zuli tákiyum de mumkin en hoiyóre de asé, fura duniyare dehár. Te yíanor maze fura Rohingyar murubbi ókkol onora ki hoiba? Hoi aiccó, lekin mor buzá mozin. Zara kúci zahér gorér. Mog bagi AA adde ULA party loi de asé, mili zuli tara madrasar de asé, komitir torfóttu ar madrasar de asé, iskuliya fuaindóre de asé, bekkún dol óiyore ziín de asé, tara kúci zahér gorí duniyar muúntu dehár. Ekkán hotá tarattú báfa óito de. Mog bagi añárare Rohingya hoiyóre mainné né? Añárar asól moksód, añárar asól hádof honnán? Rohingya koumor asól hádof honnán? Mog bagi ók, Borma hókumot ók, militari hókumot ók, Rohingyare Rohingya hoiyóre ziyán ekkán, Rohingya thainda lumiya hoiyóre ziyán ekkán hók accíl, ziyán tará dhahañt ókkole hári loiyé de, hári luwa baiyé. Ítara hók yían diyé né? Foila cúrur hotá. Aijja tuáñrare madrasar torfóttu ekkán camba goittó diyé buliyóre ziín duniyare kúci zahér goríyore Mog bagir supporter kuwalaiyóre tuáñra duniyare zahér goró. Yiánor zoriya duniyai ki buzibó, ar Rohingya koum ziín baáre asé, ítara ki buzibó? Onoráttu hás gorí foóila cúrur maze buzá foittó de. Añárar zennán hók hári luwa giyé. Rohingya thaim de lomi óre ziyán hári ekkán hók accíl añáráttu. Noiya gorí honó magidde noó. Añáráttu hók accíl de hók, onorár dóilla ekkán dhéndho kúñi accíl de ekkán kúñi. Ziyán hári loiyó tuáñra. Haittí de, maittí de, genocide goijjé híine mikká rakó. Añárar hók zenan hári loiyó, yían diyó né tuáñra? Ar diba né? Ar yíanor honó, dibo de yíanor honó subut, atthó-atthá honó endilla sacúk wagaira asé né? Goijjó de endilla asé né? Mog bagi yó loi de, e loiyóre. Hotá ek nombor sual yían na. Yían na gorón accíl de. Yían gorí baade ítara diyé de óile, Rohingyare Rohingya koum hoiyóre uggwá Arkanor nosóli koum hoiyóre mainné de óile, Mog bagi no, aró ki nam, zeto dhoilla bagi asé, añára ítarar loi miliyóre tákitam. Zodi añárar hók ziyán hári loiyé de, yían zodi dito buliyóre, bekkún loi añára mili zuli tóiya, yó, yó, añára honó Arkanore alok gorí bela saidde no. Rohingyar dec hoiyóre alok gorí bela saidde no. Rohingyar hók zenan hári luwa giyé, dhahait ókkole. Añára yían magidde, añára yían saidde. Yían diyé né, Mog bagi diyé né? Alem ulama báiyain ziíne ekkán camba gorór. Onoráttu hotá sual yían gorón no accíl Mog bagi yó loi de, eler hañsé. Er hañsé. Ar yían no de de óile, onora ze hísabe kúci zahér gorór, kúci yíanor zoriya Rohingyar ki faida óibo, ki nuksan óibo, yían onora muúmikká dehór né. Ar dhákottu Rohingyar hókkor, Rohingyar genocide goijjé de, yíanor case soler duniyar de asé top levelor court hañsarir maze dehór, ICC, ICJ maze, United Nationor maze. Héçe ar honókkan fáisala no fúnaite, onora yar agottu eçé de asé, Mog bagi loiyóre mili zor buli Mog bagi de asé, onora azad gorí diyan hoiyóre de asé, duniyare dehór. Te muúmikká de ekkán de asé Rohingyar ziyán naka, ziyán ekkán bou biccac ói aibar asé, ICC, ICJ torfóttu. Yíanolla buli ere hoddún de asé nuksan óibo, yían onoráttu báfon no accíl né? Accá, tuáñra gorór, Mog bagir hókumotor tole gorór eri, onoráttu ekkán hók asé. Añára Rohingyar hók zenan hári loi, añára Rohingya koum hoiyóre onoráttu mana foribó. Ar mainné né, ar manibó né, manibó de yíanor honókkan sacúk wagaira wada hát onorár loi asé né? Ín bekkún saái cíti gorí gorón no accíl né báiyain? Te onora gorór de yían añár buzá mozin yían sóiyi noór. Te onora murubbi ókkol zará fúnor, onoráttu yían hóbor gán keén laiggé? Yían de asé onora fúniyóre hoi aiccó. Onora Allaye háir gorouk. Tin fúlla tin zon aiccé, tin fúl, tin fúl tin zon, tin zon aiccé. Tanácukottu, e Ataullah Bamar zone Tanácuk maijjé de yíanottú aiccé de, óma dekíle to dhor lage tarare. Ítarar hoó sóore bicí gom bazi, Bormar militarir hoó di din, leçe feçer hoó no. Fúl to bicí, dorza há cúnar do. Baade hoóde eçé lamme gor, lamme gor. Añí hoóde lamme, thuthule no goríyum. Añí luma mocime lamme. Barbar hoórar ebbar dhañri dhañri hoó cúru goijjé. Añáttu guccá aigiyóre añí endilla zuab dir. Maincé hoóde tui héngori héngori hoó, toré maribó. Héng hoórar, tui uite hoór. Uite hoór. Hoóde toré loi zai, hoóde Tanácuk loi zai, hoóde escort ar salabaiyum. Eçé théngor fatar uore bót diyóre, du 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 gora badire. Escort ar salade maincóre zulum goijjé de. Na zagaiye. Añí hoóde mone hoilé loi zai mari félabi añáre. Añí toó no diyum tobe. Sáf gorí zuab diba lage. Tar cóñço bái asé de, íte nize mari roiye, matir de añí. Añí sáf gorí zuab diba lage. Tóile maincótte e hotágan kiyalot nai de, toré eçé tulí diyé de, tui ar loi zai no faribó, na sakka toi power yar nai. Íte hañsari tulí diyé, hañsari zimma. Iín ICC court-or hotá Allah hoiddé. Mamela ICC court-ot uçí giyé goi, héttu ar lamoni nai. Héttu lamoni nai, honó beçar fuaye no faribó. Te Moulovi Kobire Lukmane hoór ekka gorí hotá hoi diyé honnán. ICC court-ot hoiyé de ki, Mog loiyóre, military loiyóre, bíriyóre goijjé de musolman ziín asé, asami hítara ó. Ísa, ítara ó, iye, Rezaiya lombor, Rezaiya lombor. Faille añára gora foredde rato maincóttu. Rezaiyar lor ziri fuain furai dilo de. Ziri fuain furai di Mog loi bíri no goijjé de, ziri fuain furai di, kiyólla furai diya foijjé tattú. Tattú kiyólla furai diya foijjé. E hotá ekka tuli diyo bade maincóre dhari no uwa. E hotá gán faile ekka tuli diyo. Rezaiyattú kiyólla tuli diya foijjé de, fara, eddur 700, 7000 né ho házar manúic accíl bóle. 0.7 házar né hodún manúic accíl. Ín manúice bekkúne Kuanci Bongóitte Bormikera Samma Háta giyánor manúic. Keéngori ere fura di félaili? Bangla delivery. Bangladecóttu no foribo asami. Yián kiyólla, itará borabor saik gile, añárattú tuli dile, añárar maincóttu tuli dile, Bangladecór saik gilibo, APBn fulic gode, itarattu asami ówa foribo. Añí yar age hoiyí de asé. Fol kes, fol kes mamu. Añí noóiya maincólla, añáre endilla goi añí fol kes sai. Tóile añí uggúa asami, añí asami ói añára zodi cómaz ziyól maijjé, cómaz ólla ziyól mari diyé, ziyól hári aiyóre toi añí hoi diyé añí yiánor ijjotor nalic sai. Añí de asami noói, añáre ziyól kiyólla maijjó? Yián fol kes goillé uitalla 6 bosór aibó. Kalla hókumotolla. Fol kes endilla dóro. Bisar sóiye fol kes endilla dóro. Añí endilla agor bidiyót hoiyé de, bout zonor hoiyé de asé. Ataullah saile Bangladecólla fol kes gorí faribó. Añí toré ki goijjí? Tui kiyólla añáre sómozé bon gorí rakór? Añí toré kessú no gorí. Añí tor decót no, añár gañi Bormat. Añí dabi goittó aiccí de óiye. Tui dabi goittó óile tui añáre dhoilla hotá, passport kes zoribana gorí, passport kes gorí faribi, zoribana gorí faribi, passport kes no somaz ziyól di faribi, ei na. Tin bazi, in kanunor mazé in bekkín asé. E mone ze mone hoó, hókumotor bol loi gorí no fare. Bangladecor APBn fulic ókkole, RAB ókkole, in bol goijjé zano né? RAB or ziba añárar ei Cox's Bazar districtor mazé ziba boro asé, ei mastor Ayubor cúndor baina hoó de ebbere. Te mastor Ayub taráttu, e mastor Ayub, daktor Yunus, hínottú hín asami hín niri. Hínoré ICC court-ot zetará fai fai goróra, ICC court en goijjé, on goijjé. Hítarattú tuli diya foré de mamala yá. Mogor fúañti, militarir fúañti, folana folana asé yá. Íne añáráre zulum goráiye de. Héndilla mazé zodi zulum gorí hoó, sáin de lagile añí diyum ere. Añí diyum. Añí sáin de, sáin diya foré, tolzin diya foré, bekkín diyum. Héndilla de maincé dóiya óile. Añí diyum. Tui nobazi ki hoór hí? ICC court diyan fúna diyan hono din ar eloni nai. Yián ziyan hoiyam borabor. Eçé aiyó, ítarare ziyól homaibólla, ikká goríbolla, endilla faáti neile dekí de né, hédin ya, Rengunottú bóle faáti baniye de, e nobi, ya, defense force banail de, Boruwa Dilma moiddé riba ya. Kintu Saudi Arab te zone hoór, uggúa añí, ar uggúa hoó de Zohir Ahmod, Zohir Ahmod, ar uggúa Dilma Ahmod, Zohir Ahmod, Dilma Ahmod, uggúa añí. Saudi Arab ot ya. Añáráre hoó de Bormar hókumote hoó de passport dibo hoiye. Passport aijja gorí farim gorí endilla gorí dibo hoile hoiye. Ar baade Arkanottú zin faida ókkol no neele cótkara 15 percent añáráre dibo hoiye. Ite Saudi Arab asé zone. Hítarare gañthi zut gorí asé ze kúro diya foré de mamala. Añí to hono zone di no faijjum, añí zone dile hono ham óibo né? Añí zone di faittam, ó to añí ditam. Tui ezzone di faribi, endilla zodi hono ukil ókkole hoile, añí ezzone diyum. Ín emo ene, eçé zar zar bote zete eçé zuwanor mazé hotá hoile ki óibo? Eçé hono do dui zon, 10 zon miliyóre, na re, folana zagat ai. Eçé kaki ai, uó tai dola ók ai. Toi ena hotá. Yá zar zar gaite te, zuwanor kun asé bidire dire, ezzone ezzone hoór. Ín ki? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.